Bolong tang bedeng ni bisingo je ajaga chakri khai tongnai rok mai rungna rok phado phaike tapsu jorotei ang sungta khadanga ma sabang media sible media ka tang khaba anta sungne tam nono sungmai deba bokra kharam dong an nungsung tam dorka ba Umma bro nang omrok ba ye jesik dakti nang arni kutuliman ke nin bagi asno kahamangai tangin ke o borok mayong kuthung slai pano double kuthung triple kuthung abuni bagi nanu gidiba jebus kango mano abono thamji payo kaham hamya pano se singjak manli abo belai kinu kirima sinja haisi amti thamji kutung borok rok iko burasang ikmu pengi chakan ke bisi thamji tungjang marok hampun amti hini ano de buru pores emango phaisa payota kobidi sido ablang saimanya Oke, ini bahai tong bahai. Tini sing selainnya triprao je viral cului tong mani. Kok rong otu yoi. Behiya soitan te bakcut brok manusia rok ni bagai. Triprao आजकल asake urpati lajak je. Abrok nono gei ang roast khaina muchungui thangka. Triprao tabuk. Omo hai situation cului tong je. Din paluk rerek. Dunia development eng rerek. Triprani borok bo asno behiya akar rerek. Bakcut eng rerek. Inke faidi o kok rong left side to ni wei. Right side thangai. Tini ni din hajira shiru khailasnai. Hanken rok ni bisingo to baksa saiman bayna te baksa saiman bayana o kakani dukho te thamji rok no dam ni bagai dukho thamji hinge bini bihik bini chotela chamai bekhari thangkafu kaijak borjak behiya rok no oino chilate briti khalema rong to norok onek bar no khana baikina fiaba chamaijwk chamai hini kathalema sing kathalai tonglaioi sing tonglai kharlema rok no le norok tabuk no puila khana baikuna ang bota hanke a kharma din ni hoite nok ni borok borong na tukui tonglaimani Haifano, jisik panam borok nona tukdi. Tei kari manglak, tamni inke. Borok bo same buya heke no Bangalore te Kerala logo soku jak engkana. Tamni inke, triprani Behiya rok ni favorite jaga angka. Bangalore te Kerala. Amte ini ang wansuki tomoni piaba. Tini ang news hunduk male. Umma manjagis tangkapo. Monu ghat dolayo se bongni jati gusti rok nar thangai. Gafagap khai tong laifo. Asik de manjag na kalai. Jet. Bupang hasini buthai siblen rok basta. Tei tamsa buini parawo thangai. A parano bisuddo khai tonguyuta. Tabuk nong ni bodla norok no je jaiti gusti ni ton nasela chima sinjangana kuskutuk jakana parane borok bai amti Behiya rong bai kenogo huitoni hinai haram jada bakpar rok Chamaijwk Chamai hinai juak ninglai masing ninglai srabai kok salaimang srabai masalaimang kefalai ketena abuna ang kaisa kok sana muchungo amrok ni bupasong agiwa jodi kondom use khekainke tabuk jing omahai news rok no nukna nangala khamu mendra jad rok ni bagai daily no Behiya akarjak tomung rok no mangsa nukna klai tongsiwo lachima rok to bongni sagol 0.1% phanse krikha aboni bagini to bura bura chikte gafagap ni chokorok klaioi tabuk ni jini mungno badnam khai tongo kubuno ama hai tomung rok no gui bujimani tabuk ni jurawo sikli rok ni sai kaijak borjak busabuti ginang rok ni bisi sex bangsina aboni bagini to ajkal kaijak borjak rok ajka akal layo Amode mosamung khakla bo silani bukrok no sarapsa khapari wei achomsa dagari kitari horma rok no nono bo Behiya freng hino abono mosamung hino hinai nini amba pura walai dagari horma singi thangsible jodi pilar rok nangi khenke bokrok se phari thanga mongbini kubunya ajkal pure dance sokonus nuklia dance ni mongoi khakala bo funangai mane norok bujibai khenable tei dance ni mongoi bohok bulai marok busak phunung marok amti rok no siminno nukna klai tongsiuta sujakok bai sana thangke Triprao tabuk Bhojpuri culture onek chole ui tongo haisi ani okokno khanawai je Bhojpuri culture follow khaine rok joli jagi fano mano haifano kubikok abono hanke tabuk kaisa serious kokno tui salainai norok to jotono nukbai khana 2-3 din sikang romoi social media kaisa black and serious controversy chole ui tongmani khoroksa serai John Jamatia mungai hostelo thangai koroksro thiman tei hanke abono tei baksake ba doubt injaklai tonglayo tei baksake ba wan jaklai tonglayo Piaba chini dep group forest le direct John Jamatia bathar jago nisi sawi tongbajiu montrok ringnok batai tamsa Simon chinanta hunke amo haike achomsa hostel logo thangai kebo kotok stroi thui ka hinke jotoni bukhauna kebangma doubt phainaino haifano proof sara kebno phacha bathar ni dos rimanya ble haidiba aboni bagina ngo jago kebno dos berna thangya tangi hinke jodi John no kebo bathar ma tongkhe abo jesa kebon manjagin thangnai bo biang yok manane police ni thane Triprawa sakbo mastermind criminal krikho je brok bathar yogi tongmanane jodi omo susaj jawoi kebo murder khai proof so manjakhe a brok no angbo mahki kutuki video slam no norok kaham kina nugana jodi bo suicide khai thikai to tamo dukho nangjagai thika aborok no jengte clear ke semanglak phiaba jodi murder khai kebo manjakhaile jeng pura clear ke semannai bozarawo manake haibiang ke khutibili mada
Enggak salah. Kayaknya. Apa nahan sarangka? suci pun aman kedeng dana pernah. Wah bro, kalian tidak nih kalian yang onek. Nono award sih mar sih nai.